CD ta un den momento aki un tema kortiko den kantidat di puntonan. Basikamente tin tres topiko. E promé ta implementashon di e Deposito Garantiestelsel, DGS, introdukshon di UBO-register i tambe introdukshon di e Landsverordening Regeling Consumentenkrediet. Pa mi kuminsá ku e promé, algun aña pasá òf ta 2 aña pasá Staten a aprobá e Landsverordening Deposito Garantiestelsel. Esei ta un lei ku ta regla e un obligashon pa tin un fondo un pa garantisá depósitonan ku tin na banko te na un sierto suma máksimo. Esei ta den e kaso naturalmente hopi no eventual i no spera ku un banko bai fayit. Si e kaso ei aparesé e ora ei lo mester tin un sierto garantia pa e personanan ku tin nan kuentanan di na banko. Dus i esei ta e depósito e plan nan lo wòrdu kompensá te na un sierto suma. Pa esei esei e plaka ei lo sali for di un depósito, loke nan ta yama un depósito garantiestelsel. Dus awor aki nan nos ta bezig hunto ku Banko Sentral pa traha riba leinan di implementashon. Esei ta bai tuma su tempo, mirando ku e ta un tópiko basta kompliká. Dus e fondo mes mester wòrdu kreá poko poko. Dus e no ta un suma ku ta bai aparesé di biaha, dus e fondo ei lo mester bai wòrdu, mester bai drenta plaka den i esei lo bin for di e bankonan mes basikamente. Tambe mester bin ku reglanan pa loke ta trata e e struktura i e maneho di e fondo. Dus Banko Sentral ta bezig ku ku algun counterpart i ku nos tambe pa traha riba implementashon di esei, pa set up tur esei i esei ta bai tuma su tempu. Dus ora ku tur e trabounan ta kla i ya mi ta kere nos lo mira mas resultadonan konkreto den kurso di otro aña. E ora ei e lei di deposito garantiestelsel por por drenta na vigor. E di dos punto ta introdukshon di UBO-register. UBO ta Ultimate Beneficial Owner. Esei ta un terminologia ku ta wòrdu usá hopi den den mundo finansiero, espesialmente pa lo pa loke ta trata e Know Your Customer Policy, policy customer due diligence. Esei ke men ku komo instituto finansiero òf sierto institutonan no finansiero bo mester sa basikamente ku ken bo ta deal, ken ta e persona ku ultimately òf na final ta esun ku ta benefisiá di e transakshon finansiero òf di e relashon finansiero. I esei ta un rekisito ku ya kaba ta òf un obligashon ku ya kaba basta tempu ta eksistí a base di e rekomendashonnan di Financial Action Task Force, FATF. Nos tin'é den nos leinan tambe, pero awor akinan lokual nos ta bezig kuné ta pa implementá un asina yamá registro di tur e personanan ku por ser konsiderá UBO segun nos leinan. I e kambio di e lei di handelsregister, handelsregisterverordening mes a pasa kaba. Awor akinan aki aki tambe nos ta bezig ku un un landsbesluit houdende algemene maatregelen, dus un lei di nivel sekundario pa implementá e registro, dus e forma di e registro i tambe e akseso na e registro di UBO. Ta asina ku e UBO registro aki no ta un registro òf lo no ta un un registro públiko, solamente sierto entidatnan, na promé lugá naturalmente Banko Sentral, FIU i tambe polis òf i Ministerio Públiko, nan lo tin akseso na e registro aki, dus e no ta un registro públiko. Dus e. Nos ta bezig ku e lei e ta na Raad van Advies kaba i ja, e ekspektativa ta ku 1 di yanüari 2023 e lo por drenta na vigor i e ora e UBO register mes lo kuminsá.